Atsɛɔ mi Commander Ashi Kɔmɔwo ni ji enumɔ nɔ. Asɛrɛ fɛɛ asafoatsɛ onukpa. Ofainɛ, afi nɛɛ, afi lɛ ni ayeɔ, te eyaa lɛ tɛŋŋ, wɔnyɛ ojwa wɔtoi ŋmɛ fioo. Afi nɛɛ, afi ni wɔyeɔ, efee fɛfɛo. Efee akɛ shishijee lɛ, wɔ wiemɔ ni wɔkɛha maŋbii fɛɛ ji akɛ wɔmiitao toiŋjɔlɛ. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi, once we are united lɛ, nɔ fɛɛ nɔ baaya nɔ jogbaŋŋ. But kɛji wɔna ntintan aloo problems yɛ wɔteŋ pɛ, ehaaa ni wɔ afi yeli lɛ efee jogbaŋŋ. Nɔ ni realize ji akɛ shi, hei komɛi kɛ amɛye afi lɛ, amɛyeɔ afi lɛ very peaceful. Tsutsu ko ni wɔkɛba Gamɛi afi pɛ kɛ efee tamɔ etsɔ war. Ni Ga wɔ fɛɛ gbɔmɛi kome ji wɔ. The seven quarters of Accra fɛɛ gbɔmɛi kome ji wɔ. Daa nɛɛ miwieɔ akɛ shi wɔsumɔ wɔhe. Wɔha ni nyɛmi afee nyɛmi, wɔfee ekome. Esoro Asɛrɛ, ni esoro Gbese, ni esoro Abola, ni esoro Akpohaje, ni esoro Sempe. Wɔ fɛɛ gbɔmɛi kome ji wɔ. Kɛ ofee mɔ ko esha ŋmɛnɛ, belɛ obaana akɛ mɔ lɛ eyɔɔ weku mli. Daa nɛɛ miwieɔ akɛ shi wɔfee ekome. Ni wɔgbɔi nishwamɔ nɛɛ, obaana akɛ ni wɔbɔle shi, wɔkɛ maŋtsɛmɛi srɔtoi srɔtoi ekpe. Maŋtsɛmɛi fɛɛ wɔkɛ amɛ ekpe lɛ, mɛi fɛɛ kɛ wɔkɛ amɛ kpe lɛ, wɔ embrace amɛ, ejaakɛ shi amɛ fɛɛ, wɔ fɛɛ nyɛmimɛi ji wɔ. Wɔ afi nɛɛ lɛ, so far lɛ, wɔyɔɔ akɛ shi wɔnishwamɔ etee nɔ as expected. Wɔkɛ tsɛ, wɔkɛ shidaa baatsɛ Ofe lɛ. Ofainɛ, afi nɛɛ mɛni afi shɛɛ wiemɔ yɔɔ kɛha Gamɛi fɛɛ? Miwiemɔ kuku ni mikɛbaaha kɛ afi nɛɛ ni wɔyeɔ ji akɛ shi Ga ni wɔyeɔ, wɔna akɛ Ga enyɔ. Makpa tsɛmɛi afai, makpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Wɔha ni anɔkwale anyiɛ wɔhiɛ. Yɛ ni loo etɔ faŋŋ yɛ, afo loo ni akɛpɛtɛ. Kɛ akɛpɛtɛ pɛ, ni abote tsu mli ni awie nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ jogbaŋŋ pɛ, wɔ fɛɛ wɔbaaya wɔhiɛ. Wɔ fɛɛ gbɔmɛi kome ji wɔ. Wɔsumɔɔɔ ntinti ko. Ni wɔshwa nii ni efee fɛfɛo nɛɛ, wɔmiitao nakai nɔŋŋ wɔkɛya. Ni nyɛmi suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ ahi Ga. Nɔ ni ji enyɔ, Ga, wɔ notice akɛ shi Ga abuuu mɔ. Ga afee nɔ fɛɛ nɔ ni asumɔɔ. Miitao ni mabɔ mɔ fɛɛ mɔ kɔkɔ. Dada Bukom nɛɛ ni wɔyɔɔ mli lɛ, ebatsɔ sane. This one is more of national security issue. Akɛ mɛi tara Dada Bukom nɛɛ mli ni ashɛreɔ wui openly. Miitao mabɔ amɛ fɛɛ ni damɔ biɛ ni mifee nɛkɛ interview nɛɛ. Miitao mabɔ amɛ kɔkɔ akɛ amɛsane lɛ, nɔ ni amɛle ji akɛ ashasha mɛi pii yɛ biɛ. Ni akɛ amɛ pictures etee. Akɛfee documentary. Akɛfee presentation. Ni very soon lɛ, national security will come after mɛi ni amɛyɔɔ biɛ, ni amɛyɔɔ Dada Bukom nɛɛ mli, ni amɛshɛreɔ wui lɛ. Ni amɛbaaba, amɛwo uniform, amɛbaafutu nyɛ. Kɛ aloo mɔ nɔ, afee nyɛ fast track court. Kɛ aloo bo nɔ, kɛ akɛ bo tee nɔ 12 years solid. Mɛi ni feɔ nakai nii yɛ biɛ, amɛjɛ mla ni amɛkpa. Ejaakɛ ana akɛ shi, eya ni Ga efite, ebulɛ, egbo yɛ Ga. Fioo ni miitao makɛɛ youth lɛ ni yɔɔ Dada Bukom lɛ mli kɛ Ga fɛɛ nɛ. Ofainɛ, owiemɔ ni owie lɛ, miitao ma follow up. Akɛ yinɔ yaa, ni yinɔ kroko baa. Mɛni wiemɔ oyɔɔ kɛha youth lɛ titri waa? Yinɔ yaa, yinɔ baa. Currently lɛ, wɔ ni wɔyɔɔ, wɔmiifee sure akɛ shi wɔmiitao ni wɔ exhibit the highest level of discipline. The highest level of discipline. Respect. Respect. Kɛ the fear of God yɛ Ga maŋtiase nɛɛ mli. Kɛ wɔnyɛ wɔ exhibit these three values lɛ, everything will be fine. But this time round lɛ, wɔyinɔ nɛɛ, ni wɔkɛbaatsu nii, wɔbaafee sure akɛ shi ebaa happen live. Ofainɛ, naagbee sane. Akɛni bianɛ lumɔyelimɔ kɛ nibii afee skul yaa kɛ oloŋ faa nɔ ko nakai. Ofainɛ, mɛni ŋaawoo yɔɔ kɛha fɔlɔi, kɛha amɛbii skul yaa mli? Jeee lumɔyeli pɛ eyafee skul yaa. Lumɔyeli lɛ, etoo lɛ, jeee skul yaa ni. Eyɛ gbɛjianɔtoo. Etoo, jeee skul yaa ni. Eyɛ gbɛjianɔtoo. Hewɔ, let me just make this point very straight. Lumɔyeli lɛ, jeee skul yaa ni. Jeee oshika ni ohiɛ. Kɛji bo nɔ ni sɛɛ yɔɔ shia ni esa ni oye lɛ, obaaye. Jeee nɔ ni oyɔɔ, kɛ nɔ ni obɛ, aloo skul ni otee, kɛ skul ni oyako. But now, yɛ ni wɔshɛ, hiɛgbelemɔ eba. Skul yaa, ehiaa eha wɔ fɛɛ. Whether oye lumɔ jio, oyeee lumɔ jio, education lɛ is paramount. Hewɔ masumɔ ni fɔlɔi fɛɛ abɔ mɔdɛŋ ni amɛkɛ amɛbii aya skul. Ni Ga nɛɛ, nɔ ni wɔle pɛ ji, kɛ ayaafee yara, wɔbaakɔ mama, wɔbaafee gbele sɔɔmɔ, wɔbaashi fufui, wɔmiiti jiji, wɔmiiwo nu. 10 o'clock fɛɛ, wɔta shi wɔmiifee gbonyo party. Kɛ Ju shɛ pɛ, wɔbii lɛ, amɛyaaa skul, bɔ amɛnyiɛ gɔta toi. Amɛbaanyiɛ jɛmɛ, be ni obaana, amɛda, amɛtsɔmɔ nuisance to the public. Wɔmiikpa fɔlɔi afai. Afo mama kɔmɔ nɔ. Gbonyo party lɛ, afo nɔ. Ni akɛ shika akwɛ gbekɛbii lɛ, ni amɛya skul. Bɔ ni afee ni wɔna excellent and good future leaders. No nɔŋŋ ji wiemɔ ni mikɛyɔɔ, ni mikɛmaa fɔlɔi fɛɛ. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ, kɛ oyɛ wiemɔ naagbee ni okɛbaa gbɛnalɔ, wɔbaanyɛ okɛfata he. Kɛ oyɛ naagbee wiemɔ, ebaaŋɔɔ naa. Minaagbee wiemɔ kɛkɛ ji akɛ shi wɔbaakpa Tsɔfelɛ fai, kɛ Hɔɔ fai, ni amɛfo wɔ fɛɛ wɔyi afabaŋ, amɛye amɛbua wɔ. Wɔsɛɛ afi lɛ, wɔ fɛɛ ni wɔdamɔ biɛ nɛɛ, kpaa fɛɛ kpaa ni wɔgbala, ebashwie wɔ fɛɛ wɔhiɛ. Mɔ fɛɛ mɔ tsui naa shwie nii lɛ, Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ aha lɛ. Wɔmiida nyɛ shi. Tswa, ni omanye jurɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ.